Topik seterusnya bertajuk Pekerjaan dan Kehidupan. Semua terang, kehidupan dan kegembiraan alam semesta datangnya daripada Tuhan. Berkat-berkatnya seperti pancaran cahaya matahari, mengalir bagaikan air yang berpuncah daripada mata air. Apabila kehidupan Tuhan berada di dalam hati manusia, Ia akan mengalir keluar kepada orang lain dalam bentuk kasih dan berkat. Kegembiraan juru selamat kita ialah apabila mengangkat dan menebus orang yang berdosa. Dia tidak coba menyelamatkan dirinya sendiri, malahan merasa sengsara dan memalukan dengan rela mati di atas salib. Malaikat-malaikat juga berusaha untuk kegembiraan kita. Inilah kesukaan mereka, orang yang mementingkan diri tidak mahu merendahkan diri untuk menolong yang lemah, sakit dan yang berdosa. Namun, ini adalah pekerjaan para malaikat yang tidak berdosa. Kemurahan kasih Kristus memenuhi surga dan menjadi kegembiraan kepada semua yang ada di situ. Pengikut-pengikut Kristus akan memperoleh kasih seperti ini, dan inilah yang menuntun mereka di dalam pekerjaan mereka. Pengaruh yang sangat indah bagi kasih Kristus di dalam hati kita tidak dapat disembunyikan. Sesiapa sahaja yang kita temui akan merasa kuasa yang suci. Kehadiran Roh Kristus di dalam hati seperti mata air di tengah-tengah gurun. Ia akan mengalir memberikan kehidupan baru kepada yang meminumnya. Kasih kepada Yesus akan menuntun kita untuk bekerja bagi memberkati dan mengangkat semua orang. Kasih-Nya menuntun kita untuk menjadi orang yang baik dan pengasih. Kita mempunyai simpati kepada semua ciptaan Bapa di surga. Kehidupan juru selamat di atas dunia bukanlah yang mudah. Bagaimanapun, dia tidak pernah merasa letih di dalam pekerjaannya menyelamatkan yang hilang. Sejak kelahirannya hingga kematiannya, dia hidup tidak mementingkan diri. Dia tidak pernah melarikan diri daripada pekerjaan yang susah atau perjalanan yang jauh sekalipun. Dia katakan bahwa anak manusia itu bukan untuk dilayani, tetapi supaya melayani dan menyerahkan nyawanya untuk membebaskan orang ramai. Matius 20 ayat 28. Inilah satu-satunya tujuan utama dalam kehidupannya. Semua yang lain kurang penting. Melakukan kehendak Tuhan serta untuk menghabiskan pekerjaan sama seperti makanan dan minuman kepadanya. Dia tidak mementingkan diri. Jikalau kita menerima anugerah Kristus, kita juga mau membantu orang lain. Kita rela memberikan semuanya supaya mereka yang ditebus Kristus akan mendapat bahagian anugerah tersebut. Kita akan lakukan setakat yang terdaya oleh tenaga kita demi untuk membuat dunia lebih baik. Sesiapa yang benar-benar mengasihi Tuhan mempunyai hasrat seperti ini. Sebaik sahaja kita datang kepada Kristus, keinginan kita memberitakan kepada orang lain meluap. Kita mahu semua orang mengetahui persahabatan yang indah bola terdapat di dalam Dia. Kebenaran yang menyelamatkan dan menyucikan kita tidak boleh terbantut di dalam hati kita. Kita tidak merasa jemu memberitahu orang lain tentang Dia apabila kita mengenakan jubah kebenaran Kristus. Apabila kita dipenuhi dengan kegembiraan Roh-Nya, kita perlu membahagikannya. Kita mempunyai sesuatu yang indah untuk dihabarkan karena kita telah mengetahui bahwa Tuhan itu baik adanya. Apabila Yesus memanggil Filipus untuk menjadi salah satu daripada murid-muridnya, Filipus berlari serta memanggil sahabat pergi bersama-sama dengannya untuk datang kepada Yesus. Kita akan menjadi seperti Filipus bila kita mendapatkan juru selamat. Kita akan menjemput orang lain untuk bertemu dan melihat keindahan Kristus. Kita akan menerangkan kepada mereka mengenai keseronokan surga. Kita ingin berjalan seperti Yesus. Kita mahu mereka yang di sekeliling kita melihat Dia, Anak Domba Tuhan yang mengangkat dosa dunia. Yohanes 1 ayat 29. Berkat yang berlimpah akan kita terima apabila kita coba menjadi berkat kepada orang lain. Tuhan mahu demi kebaikan kita, agar mendapat bahagian untuk melaksanakan rancangan penebusannya itu. Dia berikan kita hak untuk menjadi seperti Dia, barulah kita boleh menjadi pembantunya dan membahagikan kepada orang lain berkat-berkat yang kita terima. Bekerja dengannya merupakan penghargaan terbesar, kegembiraan terbesar yang Tuhan dapat berikan kepada kita. Mereka yang melakukan pekerjaan kasih dituntun lebih dekat kepada Pencipta. Tuhan boleh saja mengarahkan para malaikat surga untuk menyebarkan perhabaran kasih dan pengharapan. Dia boleh saja menggunakan cara yang lain, tetapi dengan cintanya yang tidak terkira, Dia memilih kita sebagai pembantunya. Kita akan bekerja sama dengan Kristus dan para malaikat dan membahagikan berkat dan kegembiraan. Seterusnya, kita akan diangkat oleh pekerjaan yang tidak mementingkan diri.
Kita merasakan perasaan Kristus apabila kita menderita dengan Dia. Setiap kali kita membantu orang lain, lebih rela kita melakukan pekerjaannya serta lebih dekat kepada penebus. Meskipun Dia kaya, bagi kebaikan kamu, Dia menjadikan dirinya miskin, supaya dengan kemiskinannya itu, Dia menjadikan kamu kaya. 2 Korintus 8 ayat 9. Kehidupan boleh menjadi berkat yang sebenarnya kepada kita, hanya apabila kita lakukan pekerjaan untuk mana kita diciptakan. Apabila kita bekerja untuk Kristus dan membawa orang datang kepadanya, kita dapat merasakan keperluan untuk mengenal Dia lebih rapat. Kita akan merasa lapar dan dahagakan kebenaran serta memohon pertolongan Tuhan. Kepercayaan kita akan lebih teguh sementara kita belajar lebih mendalam tentang keselamatan. Kesusahan dan kerunsingan menyebabkan kita mempelajari Alkitab serta lebih berusaha untuk berdoa. Kita akan bertumbuh di dalam kurnia dan di dalam pengertian tentang Kristus supaya boleh melakukan tugasnya dengan lebih baik. Pekerjaan untuk orang lain tanpa mementingkan diri memberikan kepada kita tabiat seperti Kristus yang membawa damai dan kegembiraan. Itu memberikan hasrat lebih besar untuk lebih berminat menolong. Tidak ada tempat bagi kemalasan dan mementingkan diri di dalam kehidupan kita. Jika kita menggunakan kurnia Kristian, kita menjadi teguh dalam melakukan pekerjaan untuk Tuhan. Kita lebih jelas melihat kebenaran, kepercayaan bertumbuh dan kita berdoa untuk mendapatkan kuasa yang lebih. Roh Tuhan mengendalikan hati kita sementara kita menerima sentuhan ketuhanannya. Jika kita melayani orang lain tanpa mementingkan diri, sudah pasti kita sedang menyelamatkan diri sendiri. Satu-satunya jalan bertumbuh di dalam kasih kurnia ialah dengan melaksanakan tugas yang Kristus amanahkan kepada kita. Kita perlu mau menolong orang lain seberapa yang boleh, karena sikap suka membantu orang lain merupakan latihan kerohanian kita. Menjalankan latihan jasmani membuat orang kuat. Jika kita mau hidup kekristianan kita teguh, kita harus bekerja. Jika kita menerima berkat Tuhan dan tidak melakukan sesuatu, kehidupan kekristianan kita tidak akan sihat dan teguh. Menerima tanpa memberi sama seperti coba hidup makan tanpa bekerja. Seorang yang tidak mau menggunakan tangan dan kakinya, lambat laun akan kekurangan daya untuk menggerakkannya. Kristian yang tidak mau menggunakan kuasa yang Tuhan berikan, tidak bertumbuh di dalam Kristus. Kuasa yang diberikan sekaligus hilang. Kristus menggunakan gerejanya untuk menyelamatkan manusia. Tugasnya ialah membawa perhabaran kepada dunia tentang Yesus dan kasih-Nya.